Bana betu, moyi wenu moyi kabidi balondi ba tshisanji tshietu tshia Dibua dia Kasai. Tudi ne disanka bualu bua nudi ba bungi mu diba edi badi bakulama ne badi munkatshi mua dilonda Dibua dia Kasai. Dituku dia makelela divua dikunzubila, divua dibi bua bana betu bena Kasai badi bikale basombele ku luseka lua province wa Haut-Lomami, nangananga mu territoire wa Malemba Nkulu. Mbashipe bana ba bena Kasai ku luseka aku, babashipe bibi, batuta mudi batuta nyoka, batuta mushindu udi bantu bazunya nansha bifu ku bimanu, anyi muntu nansha mushindu utuyi utayisha nansha musa anyi wenza mu tshintu tshionso mushindu udi musue bua kutshienzela. Bua tshinganyi? Bua tshinganyi tshintu etshi tshienzeka? Bualu bua katuena bananga anu bena Kasai to. Katuena basue bena Kasai to. Kudiebeja tshidi bena Kasai benza mu Congo kuhanga. Lelu numfua luse bualu bua ndi musue kuakula muanda eu mu Tshiluba. Mu Tshiluba mbuanyi message andi ngakula dituku dia lelu, balombodi ba Baluba baumvua ne bana betu bena Kasai baumvua kabidi mu Tshiluba, bualu bakuabu tshiena musue ne bumvue mu français ne miakulu mikuabu to. Malaba bivu bibi, nangananga diba dindi mumona bangata batuta nsongakaji bamuvule bilamba, balenga hambidi penda, bangata mutshi bailua nawu bua kuela munda mua muntu mukaji ne nsongalume. Eyi mutshi bela munda mua nsongalume, bateka tshinu tshia ndunga, bambula ndunga bahaya munda mua nsongalume, mua mua nsongakaji. Bahaya mutshi munda mua nsongakaji, bambula ndunga baila bela udila muadi kuyi muntu udi mua kumusungila to. Mukuabu uvua ne tshisabatu udiata kuisu eku banda ubunya budi ututa nansha tshintu tshikuabu to ne muafu nsongakaji awu. Bantu batangila andukinu kayalu. Bana betu ba mu Malemba Nkulu tudi benze muanda mubi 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 mubi. Katuena mua kushipangana to, tudi bana ba muntu. Muluba, muena Katanga, Muswahili, Mungala ne Mukongo, bonso buetu tuenze bisamba bia mu Kongo wa Mungalata. Nudi benze muanda mubi udi mufuishe ditunga dietu bundu. Nansha balombodi ba mu tshitupa atshi tshionso tshia bulaba kabena kabidi mua kumvuika ne kuakula muanda to, parce que se mbintu bidi bikale bivuisha bivuishangana bundu, c'est une honte. Bundu bua bungi ne bintu bibi. Tshidi muanenu mukuenze tshinudi kanuyi mua kuregler à l'amiable ntshinyi? Hikala tshi tshibi, kwenene mukuya ku justice, nenu ku, we mufunda, hikala ye mukuiba nzolu weba, mukuiba mbuji, mukushipela mu mweba anyi tatu weba, kwene mukulua kuya nende ku justice au lieu wa kuenza kuenza justice populaire. Numonte nsongalume ya mu Malemba Nkulu bibanda bihueka ni mitshi ku bianza ni miela, tuku na tafuta Kasai tumuwe, tuku na tafuta Kasai, muku na tafuta Kasai sha muku na tafuta bampanya. Anu ndukinu kayi alu bana betu? Ni lelu ndi mulonda bisanji bionso, tshiena mumvu mulombodi nansha umue elu udi mukondane tshintu atshi to. Nangananga bana betu ba mu espace Katanga, tshiena mumvu ku muntu mukondane mua kuamba ni nudi benze muanda mubi to. Wa bana betu ba mu espace Katanga, personne tshiena mumvua to. Hikala bu bakula to, meme tshiena mumvua to. Hikala bakula ça va, mais meme tshiena mumvua bakula to. Ka e ndukinu kayi elu, elu ndukinu kayi elu, e ndukinu kayi elu. Hohu ahu ndi mbuelela mua kuyikila ne nuenu bana betu badi bandonda mpindieu ku Katanga nansha miaba mikuabu mishilashilangane. Nuvuluka ntu anu nganuambila mu emission yanyi matuku onso, nuvuluije bua ne mvula wakalejela kalu makuabu katenda wadia watalame kwetu bela kasumuinu bua ne kua benda ngulu kua mutshi. Lelu nudi basomba mu bisuku muinshi mua mitshi munkatshi ne bana ne bakaji ne mafu, nuenda nubanda nuhueka bapanga kua kuya diba edi bua tshinga ne bualu bua kanua ka ngumvua to. Bunenu numvua lubila luanyi kanuvu mua kuikala bafikila ku tshiotshi tshionso atshi to. Bua tshinganyi tuetu bakasa, tuetu bena Baluba, tuetu bena Kasai katutu bananga kuetu to. Bua tshinyi? Tshitu tshienza nanku ntshinyi? Ndi muenze recherche muhanga. Nyumona nsongalume mukuabu muetu munemu mu tshimenga tshia Mbujimayi, nansha kuetu ku Kananga kuaka, nansha ku Tshikapa, udi uye mu, wenza mudimu tototototo, Nzambi musambu kaubala mfrangu, kaubala dolare. Amudi awu upeta dolare ayi ikumbana mushikinyi. Mm-mm. Mema ndi ngumbuka muaba eu, tshiena nsombela kabidi apa to, badi bavua ku Ndowa, ngayi ku Katanga, ngayi ku Tshinsansa. Kadi pauvua upeta avua wenza mudimu awu bua tshinyi ki mbakulowa, ki mbakushipa bua tshinyi? Franga ayi wayipetshi bishi? Muaba muimpe uudi mua kuya kusomba udi anu ku Tshinsansa ne ku Katanga. Muaba koku ku Tshinsansa ne ku Katanga kakuena bena muhongu to, kakuena bena manga to, kakuena bantu babi batu kuntu aku, kabenaku to. Muaba ne muaba wonso udi ne biawu bilumbu. Tulekelayi koku bikua bilele tuetu bena Kasayi, tuetu bena Kasayi. Kudi bintu bikuabu bidi bikengela bua tulekela. Bua tshinyi tudi bakine kuetu tuetu ba Kasayi? Mukuabu nyamba ne bualu kuetu kakuena tshikampanda, kakuena tshikankene. Ngambile koku anu wewe udi undonda mpindieu mu image yudi mumona ku Malemba Nkulu, undeje koku anu buanyi territoire au mupita nashi territoire wetu wa miabi eu. Montre-moi muaba territoire mu, mu, image yonso idi misirkile ya Malemba Nkulu mutudi bamona musoko awu est-ce que mupite kuetu nansha ku miabi eku nansha ku Tshilengi nansha ku Katanda nzubu idi ku miabi ku miabi kukadi kabu tshiseke tshimuena kabudimbu ku miabi ku miabi kudi nsongalume nsongaji idi ikuata mudimu kunganda nansha kunganda njika kudi badevelope kudi ba espagnol mule muaba muimpe mutamba. Bindi mumona meme ku Malemba Akole, tshiena mumona tshintu tshivua mua kunusaka, tshidi mua kukupusa anu bua ne uye kuntu aku. Maintenant aujourd'hui, tuikalaye dinanga dia kuetu. Mukulu mpane Muanda Nsemi wakenza emission mukuabu muaba eu wakansankisha bikola. Wakamba mu emission wenda bua ne c'est très difficile bua wewe kumona mukongu usumba nzubu mu province mukuabu. C'est très difficile bua wewe kumona mukongu wenza malu manene mu udi uyi kusomba anu kuabu. Il l'avait dit avant de mourir. Il n'avait pas tort. Dibeja njingambilu nuenu badi basumba mpangu muaba au, nuenu badi basa nzubu muaba au, nunu yele mu bibuta nuvua nayi anyi? Nudi nuenze bishi mpindiu? Bana betu ayaya kuchituanyi bakuabu mpindi hani ngakula kabena basu kungumva to umpuche ne kumpucha ukauke bangu chaye kwenza chikuabu paske bini ngakule kabe musankisha to. Kwetu eku nkubi ni chini. Mwabu ndi ngezele emission si kwetu kumbe nzempo sinji naye muzu mwanyemo. Sindi musombo muzu esi kumbu ndi musombo kwetu. Katudi bamona koko bidi munkatshi mua dienzeka kuetu nuatuka ku decision ya nenu nenu kuvu kuve nansha nenu bine wamba nusombela kuinako kadi wikala koko ani kaba kuetu mushindu udi bienzeka amu umbuka amu ah ngayi kuetu ngasomba umbu paf ulu usomba musangu webe nganuleje mpangu wa bebe menyi bana betu balume ne bakaji mpangu nyo yebe ipana ku bitufu hapemeka wo vuayi nusumba impangu vuayi nusumba impangu tere vidi di muabe ngakamona mwana mukuabu bumbukile ku Kolwezi badi bakumbanyi ndambu bumbukile ku Kolwezi papa jo chuku balongwa beu tuye tukuye nabo papemeka wo papa kukose bisuku bimpe totototo mwana akwasa nzubu wende kuanji kusomba muaba ngondo ni ngondo apa pa mwanji kualukile kabidi bua kukeba mfranga mikuabu anyi avua kuela clôture asa nzubu wende wa kashidi bien ke kukala muasa nzubu wanyi udi nkumbana adi ulutujile hoho siki budi bantu benza nanku bana betu bena Kasai wa balengele nomfolusa bua didi dibanda nasho dibanda ndi ngambila batutu banyi njinyikile ni bana betu njinyikile ni bamamu banyi njinyikile ni bakunyi banyi njinyikile ni bana balela alujai meji kwetu Kakuena tshintu tshidi tshitoloka mu bulaba to. Kakuena tshintu tshidi muntu muvua kusangana ukatanga to. Bionso bakabiasa kudi bantu. Nansha kuetu bisuku binudi bamona pa pemeka wavu, wewe udi ukumbana kubiumbusha kuasa nzubu muaba awu ne bantu bakuabu ni bakulonda, bakuabu ni bavua, bakuabu ni bavua, nyinyi nusomba muaba awu. Hingajayi dinanga dia kuetu. Bena Kasai hingajayi dinanga. Ayez l'amour de votre province, de votre milieu naturel. Ikalayi dinanga dia kuenu. Wapetshi mfranga wewe ku Tshinsansa, ngayi ku Mputu. Qui vous a dit que ku Mputu aku aku kakuena bantu batu bafua, ku Mputu kuena bantu badi ne makenga. Si on cause avec les gens qui sont en Europe, aux États-Unis, chaque jour au Canada. Batu batukuatshila yabu abu makenga ku stop. Wewe padi wewe mfranga, il faut nakende mikili, il faut nakende poto. Qui vous a dit qu'à poto les gens ne souffrent pas? Alors que mfranga yudi nayi ayi umusombana mwetu emu. Mwata ni $1000, ni 1500 musumba terrain wepa. Mwasa nzubu wepa. Mwamba ni voilà, ndi musu créer activité wani mwabe kwetu kumbelweko. Su créer activité ni bantu badi bavukwe baku ufeta mfranga ya bunyi mwetu. Usombele petu sur place. Kibudi musu kuma kutanta nangu. Nu tujibaya baya toni kuba malemba nkulo kusana bana betu teta teta teta. Bameta kuntoko nzubu mini nunula ngama ni mikobo mizubu ya michi. Nzubu ya michi. Ata michi batuta batuta kuje poto poto kuntoko to bantu balala munda kizubu. Minayi papa webo vuna shini lufangu mumbu jimayi wewe ni hanesha lufangu lwa tatu nuntumina franga kuneko. Bafanishe lufangu nyinundo muchibuyi nyindo ape mombo franga mukasumba kwaje mukasumba koko kumusombela. Walukwenu nenu nkubi kwenu kuimpatu. Finga jai menji bena kasai tabalai bululai mesu ikala njinanga ja kwenu. Tuikala njinanga ja kwetu. Kwetu kwetu na sheba kwa mbanzala kudikushalanu kwetu. Wabena kasai ba njumuso ni wabanyanga na kukwe mishweu numutanga la jibi muni batanga je mishwa malapa. Nutangala je kabije mishwa ndi mweze atangala ka heta kasai yonso. Hinga jai menji kwetu. Hape mkaopa chijanu myapa. Wewe wanu mumbikile Josi wetu njinke ba mwaba ebi bya tonje mema njinku kebela mu terrain web bien nkwe installer mwaba nkwe jele suivi bwa malu wonso to usomba sans problème terrain ji mwaba umyala bala ngata hadi bwele mena mumbujo mu terrain michile chila ni moto si terrain wewe maleba nkulu akina kine na shija chibuni kankelenga to mu territoire walupata pata. Nashukankelenga kwetu kanaka. Wewe uka injila ngashikwe lukongo. Ukamuona ko kubana between ba mwesi pasikatanga bumbukano mwabe bayaka sombele kuchilunda. Bakasombele kukankelenga. Bakasombele ku no, badi mbaso nanga nanga mu centre. Qui mu dibeze l'activité ya ils nous dirigent. Bana betu baba nanga tubasombele. Ils sont ici, ils nous dirigent. Mais tu es tuli mu kachi mwa ville, tuli mu ma intérieur, tuli ba etoni mu misoko mu ma chefere bafona toya kafye ko ku mibongo. Hinga jai menji kwetu bayaya banyi. Hinga jai menji kwetu batutu banyi mpango chijamu koko. We mumbikila njingu pangu lupangu. Ujusumba lupangu lwepa. Tuji tukwenzele suivi ya mikanda. Tuji tukwenzele malu mashile shilangana ni uje installer. Tunanga ikwetu bana betu. Tuna tetu bananga kwetu ni balukile kwetu. Kato kupete lutatu. Kato kapa kutufishe bundu ni batufishe bundu amtu. Batu ini mwabe wa ino tuji bilulu. Mute muno nande lelo wa bilulu bimo bimo byapinga nikabijana kumichi ya moyi mwaya ibo kuyekushi papa papa wanyi bana betu ka tujila into bishi qu'est-ce qu'on mbatu traiter sans yons bana betu kaba kushintuluka to ils sont comme ça, nous devons les supporter. Une faiblesse wabo tribalisme une faiblesse wabo, nous devons les supporter. Kwa mshindi mko wabutu mwa supportons-le pinje wakuba supporter bimpa il faut tout replier. Twalukile kwetu tubashile basomba babu mujita basomba mushizi basukuli sombela bo mukayabo jusqu'à ce qu'ils vont comprendre bon tribalisme c'est un mode de vie waba faible. Oh, franchement en tout cas njuma njuma kula bya bunju lolo kadi bwabadi basumba ngumvu mbangumvu bali basukusumba mpango basumba mpango neno balukile kwetu byonso kabya kwetu wakufeta ngani wakukosa mutu ngani wakwenzela mwada mubi ngani wakunkwetu kwetu munje munyizu bwanye wanyifata muzu mwanye ngani wangezela bwalu ngani njikwetu ni bwimpo kwetu twetu bakasai katutuba manye bintu bya tribalisme katutuba manye bintu bya eukinwa kwetu umbuka katoni bakunanga to inda kachika chiluka tubumvu ko bashipo mwe espace kasai munyi ni ressortissant mu bandundu ressortissant wa kukatanga non ça n'existe pas chez nous abika bitukwetu bitonu kukwao bitonu kukwao hinga na kwetu binu libomona abi binu pesha leçon morale mwanyi tupinga nayi kwetu tetu kumbelu kwetu kudimya ya bunyi tupinga nayi kwetu tupinga na chena mona bini bini bakafuyile kuba malemba nkulu akuto chena mona nzubu wansongu chena mona chitu chansongu to njimu mona mema mu jikenga jabwenu jini no amba juka sa aji njihite njini jini jinenu mona kwetu kunako chena jikenga to. Mbujimayi katshiena dikenga to, Kananga katshiena dikenga to, Tshikavu katshiena dikenga to. Ne muine mua koku dikenga dio dine dinu nenu wamba dikenga. Kunudi baya kuena dikenga to. Kakuena bantu badi basufrire to. Kadi wenza mudimu udi aja anu kudi. Paudi udi angaje mu bua Nzambi udi anu kuambuluisha. Luayayi ndi munuidila musumba mpangu tuibakayi musoko wetu. Apu ni tusomba mu ditalala ne ditalala ni dibuela. Numero yanyi idi panshi apo. Badi bambikila babikila 081 90 70 183 081 90 70 183 bua badi pambelu pa ditunga badi bitilize code wa pays plus 243 81 90 70 183 nansha mu WhatsApp udi amumbikila nansha mu normal udi umbikila kabidi. Tuasukidilayi.